Anya laki din! Hoy, ambaw! Sika tinangala iti batsop ko niya! Nya, ay di ka magpabasol na nalurina. Kal, apay nga rod nga awanan di batsop ko akairuruar ko lang idi kalman. Ay kaya mo ang mga mano na isot dita baul na iplas Anya? Kaya isawat. Pero kampay nga umuna asak pa ngagpabasol kayaw. Oho, sika lang mati lumablabas dito'y balay may. Iso nga amangan no inalamat idi awan kamay. Unay mo dati nga. Jak pagan ano dahil batsop mau. Gaputa kastuya lang, ipagarap mo na jak kabalan ti gumatang hindi batsaw. Unay kayo mo tinanalurina. Ano ti batsop ka, Kano kaya mo ikang gabay, uray walaw, siyam sa kapulaw, Anya? Apay, hanya ti pag-apaan nyo itay kin ni Ambaw. Diyan na po kaw abatsop Hanya, inapam ni Ambaw gapu iti batsop. Amaw nga iso tinangala iti batsop tayaw. Adalang idi kalman. Sa ita, awanan. Iso nga amuklatan adinagas na idirabi ay tanarabyan ijay tersina. Ay nalurena, nagalas data nga ugalim. Sakbay ngagpabasol ka, panaknakampay mo Saan ani Ambaw tinangalay ti batsop? Intaray dagiti utaw. Oho! Tapabasolam pay lang dagiti utaw. Wan garag. Kaputan nakita kay Jerwar ti Banyaw. Isu adi mulat ang papabasulin ni Ambaw. Kababain ijay tao. Kababain ti kastangan aramidan. Nagalas mo ti ugali ni Nana Lorena, Apay ka di manong Ambaw? Kasanaw, kapabasulan na kiidi na siyak tinangalak, di mapupuka, wabatsom na. Anyang? Amangang kiidi, awang ka di ti batsom na, aging kukunalain jo. Hay, nanti Lorena man. Bayam manong Ambaw. Ibagak to ni manong Laray. Tapno, bagaan na ti asawa na. Woman jo mar. Tano siyak ti mang bagbaga, ang mga nudyak makapagtepal ka, maringok kaw. Matibab ko na dyan yung babae. Ay na. Maapaw. Bayan nyo latan. Ang mga nukas dyan na lang. Maawatan yun at babae ka nga raw. Iso lang tikas jay, Ado, mutyaman mo kababaka ng nasising pa damay. Sanda, basta agpabasaw. Ay na, bayan nyo manong Ambaw. Nana, apay, anya yatim bagbagam kinambaw. Apay ka di manag. Apay ababasulam ka na nga iso tinangalit isabon maw. Kat iso lang mati lumablabas ijay balay. Ay na, di ka kasta ngagpabasulatan. Amangan mo ito ayam dagiti ubeng. Saan mag? Tay di sakbay kami ang maturog. Inusar kaw. Uno saan? Intaray to utaw. Ngata? Wan, kaputa ka siya mo ilaang ijay balay ka. Anya? Iso anas ka nga idulin anay mbagdag iti usar. Nangruna dagiti makan. Gaputa imadumanan ita ti pistay. Nagaduti utaw. Bakit? Magisagana ka man iti balon tayang. Saan siguro lakay? Apa kay? Ado ti maubray di talaw. Saan tayo ang makaawid into lalda? Agitugot tayo langan iti kaldiraw. Agluto tayo iti kalapaw. Malaking kadaytan bakit? Wen, bagas laangan ti awitan tayo. Tailuto tayo iti kalapaw. Ala, wanay bakit? Awam mo ti mailuto asida. Amangan mo't ano paryamanay. Parya idi namin san akalman, parya idi kalman, parya mari ita, makauma mo. Ay na, apay a problema ayaday ta. No naumakan iti parya, at damot ijay tarakan mo ahulo. Anya, ay, nang ibaga apang sinadag iti tarakan ko, ay. Ay, katsya ka. Awan pa'y mo tinang ibaga abawal apartyan dagiti hulo.
Ay na, saan ko nga imbaga abawal? Ng panglaban dagitay. Ay kat paglalabanan tayo idan dito'y kaldiraw. Yeah. Lakay, nakitam ka di takuri tayo. Saan ba kay? Apay, awang ka day? Awan nga rudan. Nini, apay nga. Mga no adda ng bulaw. Urayom latan ba kay? Mga no isublida yung tumatamtama. Nila ang susi mati umay di tao. Amangan mat no inala naman ang. Ay nabakay, di ka man rin basta agpabasulatan. Urayom ko na, tamangan no adda laing tinang bulaw. Bayam, tano lumabas ni Susima. Damagak manang. Anya, imbagak lang arulong urayom, tamangan no adda ng bulaw. Kunamalan na ni Mari Susima tinangala. Kahit iso lang mati lumablabas di tao. Ay, daytoy kat tijak pangayatan nga gitugtugot iti kagawaak di tao. Takanayon ang mapukaw. Basta di kag pabasulatan bakit narikat ti kasta. Nasayaat mo, taimay ka, Mari Susima. Apay, adda ka diti itad mo pagsayaatan kumare. Awan, kayat ko lang nga ibaga nga isublime di takure. Takure mo't nga ibagbagam mo't. Adda aya mo ti inalalak. Si kalaang ti lumablabas dito'y kalapaw may maray. Iso nga amuklatan, asika tinangala. Ay na, kumare. Agbain ka mo't Apay, adda aya mo ti ibidensyam. Asyak tinangala iti day taatakure. Pagan anok ngay day taatakure. Adda mo takure. Adda pa'y tilako. Kayat mo talakwan ka. Ha? Ibagam laang no kayat mo ti umutang iti lakok at akure. Saan aday ta agbirbiro ka iti awan kanya? Anya? Antay, isublik man lang ito takore. Si kamagayam tinangala iti takore may Jumar. Walang tay. Hawang kayo kami di kalmaan. Iso nga impakada kung adito'y kalapaw yaw. Anya? Walang tay. Pasensya kayo na. Sana kami na nagbalon iti kamay. Iso nga hindi nakita nga data ko rin dito kalapaw yaw. Pinulod ko nga. Ay, isumot lagayam analaos ti unget ni Mari Susima ididinamag ko kunkwana. Anya? Impagarup yun ay antisusima tinangala. Wan, gaputay sulaang may ti umalalatiw dito'y kalapaw may. Ay na, antay. Inuray yo kumaan na isubli ang. Sakbay adinamag yo kina antisusima. Ay sus! Nagapwam, Jumar. Di tamang kalapaw da anti Lorena, antisusima. Unantay, napangkuin subli di binulog ko at akurida. No kasta. Sika tinangala iti sapsapulan na at akurina. Unantay, kaay na. Pasensya kayo na. Kapukan niya, inahapa na kayo kaya. Huwag nga raw. Ipagarup na asyak tinangala iti takurina. Gaputaan muna nga ijayak amagmag na. Ngam di namot pinanunot nga damot lakok akaldero kas kada takure. Huwag nga rin antay. Ngam talaga kita kas dito ugali na. Magdati mapukaw akagawaan na. Mang pabasulat tayo ti orasinaw. Kas tamo lang tararamidan na kinimanong ambaw. Ay, kasta aya. Unantay, kinunana iday. Animanong ambo tinangali ti batsop na. Ngam amangan no intaray ka dit utot. Ay, aniyan ni Mari Lorena. Agar aramid, iti pakaisagmakan na. Huwag nga rin antay. Ay, papanan nyo ka day? Ay, di taman kalapaw da Mari nga Lorena. Mapan kuman ikan iti dakkel at akure. Barang mapabainan. Kat sardengan nan dayjay nga ugali na.
Nabirukam ka din, di takurem kumare. Ay, wun maray, inalagayam day ta, Jumar. Hay, day jay tumo ngamin aka-anakak, inala na adinem pakpakada. Kasta. Wun maray, kat pasensyakan Awan anyaman na. Adoy mare, alaam day toy. Ha? Takuri adakal? An-anwa ngay day tamaray. Itad kon kan ka, kumare. Ang mga numay-may sa ngamin titakurim iji balayaw. So ngayar aramidan nak itibasol ko. Ha? Ala amare, kukwamon day to'y atakure. Kat aguma ka nga agidadang iti danaw. Kaasi kamot numay-may sa laang titakurim. Ay, Marisusi ma. Gamsapay kuma tamanipod ita. Sarde nga mo, ti kinalaing mo ang managpabasulatan iti uray asinaw. Day tati pagnakmam, Lorena. Anya nga itirik na mita. Ay, mabainak nga rudla kay. Kan mainsulto ak iti inaramid ni Marisusi ma. Basol mo Nung nainsulto kay tinarabid na, dakkel mo't nga insulto ti panang pabasol mo kay kuana. Pabasulam anangalay ti takuraym. Anya nga ita, inikan na kalagi nga ro tinagdakkel at takure. Ay napangaasim lakay, husto kuman. Inkay subli da ito at takuray. Awun saan, inkabayadan. Ape nga siyak ti ibaon mo. Sika ti mapala. Sika nga ro tinagbasaol, di sikamot at timang resort iti dayta. Anya? Hey! Agnakam ka nga tayta, Lorena. Adal ko manday taking ka. Di ka ngamin basta agpapabasol iti ura sinula dita. Sakbay amang pabasol ka, biro kumpay nga umuna. Nasaya at bay, tangadaan ka dito'y garden mo, Marisusi ma. Si kamot gayam pare. Apay, ada ka diti ibagam. Umay ko lang itulod na ito, Mare. Ay. Ha? Kwartamat. Apay ka di dayta. Ay, bayad jay takuri nga intulod mo jay kalapaw, Mare. Aniya? Well, Mare, bayadak na jay tapno saan ka amalugi. Kaya pakawan naman tin ati asawa kiti naramid na kin ka, Mare. Ay na, won ka de. Naaramid ko lang dayjay. Kaputan na insultuak iti imbaga na kanya. Mawatan ka, Mare. Ala, awatim da ito. Bayadak ti takuraym nga intulod mo iti kalapaw. Awan mo't kumati planok amang pabayad iti dayjay, pare. Unagam lako mo't, Mare. Sa nabalay ta, usarin mintaw, Mare. Nay, apay anya man ti sisi imom dita, Nana Lorena. Ay, awan, ambaw. Aha, mukon ti ugalay, Nana. Apay anya ka di man ti nakitam dita aya. Daytoy sabon awings. Kasla daytoy di adda ijay balay. Anya, ay di mo man ang parwarin ti ungakaw, Nana Lorena. Malasin ko daytaw. Daytaw jay kaluklukat ko itay agsapa. Inusar ko iti inlabak nga ulas dagiti anak ko. Aha, wagbalaw ka kiti Nana Lorena, o. Bumabagag ka nagalas sa ugalay. Naglaing kag pabasol, o mo pamananay mo. Ha? Ay, kwa ambaw. Pasensya ka, ti pa nagsasahok Nana Lorena, Diya kong kami palabsin day tayo, yagundaway. Napunuan na ka, no? Tunggal na makitam dito'y balay ka, ibaga makukuam. No, dati mapukaw di balayaw. Ibaga matinakaw kaw. Iso pasensya ka nung nakasawak ti sana malamlamot ti asaw. Kapag nakmam kumamad ay tan, Nana, o. Bakit ang kayo, no? Di kayo pa makainakam, bay. Ambaw. Di ka nung may dito'y balay. No, di talaga magsisim. Tiaramilan. O, pa'y ti serbi, bakit ang may. Kapag yan ka pa'y mangarod, Nana. Pagbalin ng lang, nagtatakaw na tao, o. Just kiki di, nay.
amagmag na. Ay, nasakit tinakam ko kini Ambo, Brenda. Ha? Apay ka di? Pinagsasawan na kiday iti sana malamlamot ti asaw. Bakit na lang arunan? Anya? Apay ka nung nga inaramid na dayta kata kayo? Diya mau. Awang ka babain na. Imubingan pinagsasawan na kiday. Idarom kong tupay. Anya? Nagturod kidi bakit anak ng pinagsasawan na kiday ni kakasakay? Ay! Idarom ko, tagsango kami dyan kurtay! Nasabat ko ito ni Nana Lorena, Manong Ambo. Agsang-sangit mat. Wine, Brenda. Naggapo ditaw Kaya jak nalapdan ti bagay, kaya napagsasawa. Ha, marwam. Anya? Ay, nagsakit tinagam na, Manong. Apay ngamin aya. Ay, nakaungita nga may. Takasano may. Ipapili na sabon na dahita wings powder sa bungkaw. Anya? Wine, dahita tipod no Brenda Iso dyan nakatapala ka adu atin hanggang nasawaan niya. Ay, sakit ko na nga idarom na kayo ka na. Anya? Isupay lang, may tinaturag nga gitaraw. Ay kawin na. Arabida na dahita. Tasangwag. No asino ati may babayin. Hanggang madinangaran. Nagsasawa lang may. Apay, Lorena. Hey, apay, anya tinapasamakin ka. Awanan bain na dyan nga ambaw. Pinagsasawan na kiday. Anya? Ay, bakit anak kaun? Ngam pinagsasawan na kiday ni kakasakay. Saan amalamlamot ti asaw? Iso ajak palabsan na ito agundaway. Agsango kami dyan kurte. Ay, nabakit. Ang mga nubasol mo manin Ang mga nuingkurim manin ti ugalim analayng amang pabasaw. Ha? Agbaliw ka nga minay. Kita man. Inikandakan iti dakilat akuray. Kapo iti panangin sultom iti kumaray. Kaita, pinagsasawan na kalakik nga road iti di malamlamot ti asaw. Ha? Kapo da ita aramid mo nga kasta. Managpabasol ka. Iso adimon urayan analablabos ti aramidon daking kaloray na. Agbalbaliw kang bakit, please! Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kamay, itingkay, panang tarabay.